Nuussuupput. Nuussuup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqipparput. Ullaap tungaa unammeriaaseq malinnaaffigisassarput tassaavoq triple jump, siumut pissigarneq. Pingasoriarlutik siumut tassani pissittartussaapput. Taava tassani tassa unammeriaatsimi nukappiaqqat niviarsiaqqallu. Aatsaat. Ataatsikkut. Ataatsikkut sanileriillutik unammisussaapput, maannakkut killissernermiikkallarput. Niviarsiaqqat unammeqataasussatut nalunaarutigineqartut tassaapput Susanne Markussen Attu, Ivinnguaq Egede Attu, Ina Rikardsen Attu. Taava Naasunnguaq Korneliussen Qaarsut, Aili Tobiassen Qaarsut, Nuunu Dorthe Berthelsen Sarfannguit, taava Meninnguaq Thorning Uummannaq, taavalu Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasak, Rosa Christensen Ikerasak, Kiva Trolle Ikerasak, Kammammi Eliassen Ikerasak, Nina Nielsen Sigurdsen Ikerasak. Taava nukappiaqqat Nukakkuluk Nathansen Sarfannguit, Nuka Kvist Uummannaq, Inunnguaq Amussen Uummannaq, Miki Rosbach Ikerasak, Nuka Peter Thomassen Ikerasak, Inutsiaq Kortsen Ikerasak, Inutsiaq Kortsen Ilulissat, Brian Tobiassen Ilulissat, Michael S. Rasmussen Ilulissat, taava Ivik Semsen Nuumminngaanneersoq, Apollo Bajari Nuuk, Karl Zeeb Qasigiannguit, Filemon Samuelsen Qasigiannguit kiisalu Brian Ivik Qaanaaq. Tassa kissasserneq naammassimmat dommeriusut nassuiaassereerput qanoq iliuuseqarluni periaraanni akuerisaasumik pisoqarsinnaanersoq. Tassa uuma Qaqortup killinganinngaanniit siumut pissingaartassapput, taava aajukua kimmii najoqqutaralugit uuttuineq pisussanngorpoq, taanna laseri atorlugu uuttuiseqattaarniannguatsiarput, ilaami takingaatsiartumut pisissinnaasarmata taamatut triple jumpimi pissigarnermi. Taamaappoq. Tulliulluni Ivinnguaq Egede Attu aajuna piareerpoq. Tassa unammisut unammineerluni aalajangersinnaavaa arpaqqaarluni imaluunniit nikorfaannarluni pisseriassanerluni. Tunnerani ajaperneq takuarput, tunnermi qanoq malittarisassaqarpa? Tassa pingasoriaq tillerneqatigiiaamik pisseqartussaavoq unikajaarnani, taavalu ataatsikkut isikkat tuttartussaapput qangattarnermi. En, to, tre, soorlu una arpalersungajattumik pivoq. Uku nukarlernut sakkukinnerulaartarpoq, inatsisit sukangarujussuarnik ajoramik. Inersimasuuppata taamatut pisseriartut arpaluttumik nipeqartut unitsinneqartussaapput. Ataatsikkooqqisaartumik tuttussaapput, pingajussaa pisseriarneq killiffia aallaaviusussaavoq. Uneqqissaartariaqanngilaq. Toreertut ingerlaannaq ingerlaannarsinnaavoq. Taava dommerisa missingersiorlugu inississavaat. Taava kingullermeerluni pissereernermi, uninnermi ajaperneq taanna qanoq naliliffigineqartarpa? Tassa ajapersinnaapput, soorlu aajuna nukappissani siumut pisseriatsiarpoq. Suu, ajunngilaq. Aap. Ajoquteqanngilaq. Aap, taava una uninngaannarluni kneel jumpimi allaanerulaarpoq taanna. Aap. Kingumut ajaperiataaruni, ajaperfiata nalaa tassa killerilissavaa. Aap. Aap. Taamaallaat paani iluaniit anillanngikkuni taanna ajunngilaq. Paani unammiffigisaat 10 meterimik arpaffeqarpoq, taava pisseriarfissaat 20 meteriulluni, sanimullu 2 meteriulluni. Aajuna arpalersuarluni perialersoq Randi Sigurdsen. Tassa. Ikerasak. Taamatunaasiit isigak qaninnerpaaq aallaavigalugu uuttortarneqartarpoq ungasissusaa. Nukappiaqqat taakani illuatungaani unammipput. Ikerasammiut, Uummannarmiut. Taavalu periartortulleq Rose Christensen, Ikerasak. Tassa ukua napasut sanileriiaat assigiinngitsunik qalipaatillit taakku ukua pukkimaarnerit natermi inissisimasut taakku atuarlugit ikunga isuatungerpiaanut apuuteqqaartussaapput taava taassuma kingorna aatsaat periarneq naammassisutut nalunaarutigineqartussaalluni. Ukua nalunaarsuutit avataatungaatigut pisuttoqassagaluarpat taanna nalunaarutigineqartussaalluni. Ukua nalunaarsuutit avataatungaatigut pisuttoqassagaluarpat taamaattumik taanna periarnera atortussaatinneqanngilaq. Suu, tassa ikinnerpaamik pingasoriaq alloqartussaavoq. Taannalu pingasorianngitsoortut takusarput seeqqermini tuttoorluni orlugami taava atuutinngitsoorpoq. Taava tassa tamarmik pingasoriarlutik misiliissapput soorlu taamatuttaaq knee jumpimi pisut aammami unammissutsit arlariit pingasoriarluni periarnissamut periarfissiissutaasarput. Suu. Ilaasa arpalersornissaq toqqartarpaat. Aap. Ilaalli aamma arpalersornnguaratik aamma siumut pissangaatsiartarput. Suu, taamaappoq. Tassa unammisut namminneq toqqartussaagamiuk. Qanoq sungiusimasanik aallaavigiinnartarpaa. Nakkutilliisut allattuereeraangata taava periartussaq tulleq aappassaa periartussaq taanna arpalersoqqaalaarpoq. Suu. Ajunngivissumik aamma isseriarpoq ungasiartumik. Ikerasammiu. Kisianni takunngilaa kinarliunersoq taanna periartoq. Soorlumi pisseriarnerup aappassaa. Suu. Nalunaarutigigamiuk siullerpaaq Attormiu. Attormiu. Suu. Susanne Markussen taava tulliuttussaalluni Ilunnguaq Egede aamma Attu. Suu. Attormiuuna siulliulluni periartoq. Taava uani natermi dommeriunerup uuttortaanermi killinganiittut Puutip nalunaarutigivaa pisseriarnerup aappaa. Aap. Attormiu. Ina Rikardsen. Taava una killingani qaqortoq titarneq silittukullaavoq taanna tullaatarineqartussaanngitsoq. Atletikkimut eqqaanangajappoq. Iluu, suu, ilumut. Taava Qaarsormiu Naasunnguaq Korneliussen aamma arpalersoqqaarani. Suu. Aamma ilaasa taanna toqqarsinnaavaat ilaa arpalersornermi una qaqortoq tummartoorneqarsinnaagami. Suu. Taamaattumik arpalersoqqaarani tummartoornagu pisseriarnissaq aamma nakkutiviminarnerusinnaalluni. Taamaappoq. Taava ukua inersimasortai tikeriarutsigu aasiit immaqa tamapajaami arpalersoqqaarlutik pisseriartut takussaalerumaarput. Naasunnguaq Korneliussen Qaarsuk. Saa pissilluarpoq. Suu. Taava aamma uani pissinnerminni silissusaa, tuttaqattaarnerminni silissusaa aamma tassani pingaaruteqarpoq. Tui silissusaanni qaangerujussuarlugu pisseqqasussaannginnami. Aamma Qaarsormiu Aili Tobiassen maannakkut tullinnguuppoq. Taannaannguatsiarpoq allassimasuutitsinniit ikinnerulaartussanngorsimannguatsiarami, ukua unammeqataasut. Tassa pissingaarluartukilorujussuuvoq. Suu. Aajuna arpalersoqqaarani. Randi Sigurdsen, Ikerasak. Teknikkia aamma tassani isigilluarneqarsinnaavoq, assut teknikkigippoq. Sungiusarluarsimanera malunnarpoq. Aamma AWG-mi unammisartuugami. Arpalersoriarluni. Ungasiartorujuuvoq. Timaa tamarmi sulilluarpaat una pissinnermi tallit. Suu. Aalariarnerat aamma teknikkigilluinnarpoq. Assut. Taamatut aasiit kneel jumpimisut tali qullartertaqattaarlugit pissinnermini iluaqutigivaa. Rosa Christensen, Ikerasak, tullinnguuppoq. Aamma uani pisseriarnermi nukiit atorneqartut naat tungaaniittorujussuugami, taamaammat tallit siumut qummut iluaqutsiullugit pissinneq ungasilliallatsinneqarsinnaagami. Ilimananngikkaluit ilaa pissingarnermi soorlu nissut kisimik sulisut. Ilaa, kisianni timip sinnera suleqataavoq. Suu. Misilitallassimagaanni tassa naakkut sanneqqalertoornartarpoq taanna. Kiva Trolle, Ikerasak. Siku aserortilissappat puttaapallaannariaapput uku. Suu, taamaappoq. Puttaallammassuupput. Suu. Taava periartussaq tulleq. Kammammi Eliassen, Ikerasak. Tammarsimaffia tunorleq. Najoqqutaralugu allattuisoqartarpoq. Periarnerit aappaat soorluuna naammassilluinnalersoq Ikerasammiut kingulliusussaagamik, periarnermi uani tulleriiaarnerat malillugu. Suu. Ilai sukkasoorujussuarmik pissuttarput, ilai arriikkajaarnerusumik. Taanna tillerneqatigiiartumik sukkaqatigiimmik pissittaarami taanna pingaaruteqaannarpoq. Una Nina Nielsen Sigurdsen-iunnguatsiarpoq, taavalu tassa periarnerit pingajuat taamaasilluni aallartissinnaanngussalluni. Dommerit nangaasuuallakkaangamik unammersuarnermi akisussaanerpaaq Alfred Lindh. Suu. Aggersarneqartarpoq. Taamaappoq. Periarnerit pingajuat aallartippoq kingulleq. Susanne Markussen, Attu. Pissanganarpoq aamma uani Randi aamma taamatut suli siuttoorusaassanersoq. Aap. Kisianni soorlu isigiinnarlugu aamma siuttunut ilaarpasippoq. Unammeqataasut arlaannik tupaallatsinngikkuni. Aamma Attormiu Ivinnguaq Egede. Attu aamma peqataammat alutornaqutaavoq. Ila, taamaappoq. Siumut pisulluni aallariajaaraluarpoq kisianni tummarfiaq tunorleq nakkutilliisuusut tuupallappaat. Suu. Taava uani Attormiu Nina Rikardsen. Pisseriarneq kingulliup uninngaqqissaarnissaq pisariaqartanngilaq, kisianni iluarnerpaasarpoq eqqoqqissaartumik uuttortarneqassagunik uninngaqqissaarluni. Aap. Soorlu aatsaat massakkut takusarput. Taava eqqoqqissaartoq uuttortarneqarpoq. Naligiittorujuulluni unammilernermi tamanna pingaarutilerujussuartoq, tassami ila, ippassaq kneel jump millimeteri ataaseq. Suu. Nalinginnaasutaasut takuarput. Taamaappoq. Aamma uani unammeriaatsimi, naligiittorujussuulluni unamminermi allaat millimeteri apeqqutaalersinnaagakkit, tassami laaseri atorlugu, uuttuineq ingerlavoq. Suu. Aamma allorialaaraluarpoq. Naasunnguaq Corneliussen Narsarmiu. Aap. Nukappissani, nukappiaqqani unammisut aamma ungasingaatsiartorsuarmut pissinnera ersaattaasitigineqarpoq. Taava tassa OL-imut assoroorfiusut nukinnik atuiffiusut unammissutigineqartussaapput aamma pissanganassaqisoq Nuussuup timersortarfiani isiginnaarneq akeqanngimmat aamma isersimaqataasut qiimmassaanerat nuannequtaasaqimmat. Assut. Tassa OL-imut qiterlerminneq pisussaavoq taanna pereerpat taava aamma head pull. Unammissutigineqartussaalluni taakku aamma pissanganartorujussuusarput soorunami ullumikkuminngaanniit arfininngorneq ilanngullugu ullormut unamminerit aallartinneranniit naammassinerannut maani KNR2-mi malinnaaffigisarumaarpagut. Aap. Mininnguaq Thorning Uummannaminngaanneersoq pingajussaa periaqqammivoq. Taava maannakkut Ikerasamminngaanneersoq Randi Zeeb Sigurdsen. Arpalersulaariarluni. Tassa ikugangaatsiarsuaq pissippoq. Suu. Aamma killerpiaa tikivinnagu tummarnini nakkutigilluariarlugu. Arpalersornermi taanna nakkutigisassaagami atletikkertuniluunniit taanna takusarparput. Tassa ilaatigut tummarfissaq killinga tummartoorneqarsinnaasarluni. Aamma tassa tamanna aamma sungiusarnermiippoq. Suu. Rosa Christensen, Ikerasak, periaqqammivoq. Tulliuttunilu Kiva Trolle. Nuannequtigilluinnarpaa ukua aamma Ikerasammiut timersortarfeqarnatik unammisartuutai taamatut unusarissaartarput. Kammammi. Kammammi Eliassen. Eliassen. Periartussaq kingulliup tullia. Niviarsiaqqani angusaat uttoqqissaarneqareeriarpata. Taava angusat avammut nalunaarutigineqarsinnaalerumaarput. Nukappiarartaasut aamma pissinnertoqaat taakani illuatungaani pissingartut. Taamaappoq. Nina Nielsen Sigurdsen. Arpalersornertalernagu pissinniarpoq. Suu. Suu, aali uninngaannarluni ila. Suu. Pissilluartorujussuuvoq. Taamaasilluni tassa niviarsiaqqat 2009-minngaanniit 13 ilanngullugu inunngortuusut unamminerat naammassivoq. Taakku nukappiaqqat unammineranni Filemon Samuelsen periaqqammivoq Qasigiannguaninngaanneersoq. Tulliulluni periassalluni Brian Ivik Qaanaaq. Takunngilara nukappiaqqat periaqattaarnerat sumut killinnersoq. Aamma pissilluaqaaq. Suu. Taamatut aallussiinnassagun aamma Brian Ukiut tulliuttut taama malinnaaffigissallugu pissanganakutoorumaarpoq. Ilumut. Nukappiaqqat arlalissuupput. Suu. Taama imminnut peqatigiiaallutik imminnut sungiusarnermik unammisarnermikkut siuariartoqatigiissinnaasut arlaqarput. Suu. Aamma ukua ukioqatigiiaani sinerissami maannakkut kammalaatigiilertut, ukiuni tulliuttuni naapeqattaarnerminni aamma kammalaatigiiaarlutik imminnut unammisaaleruni aamma qaffassaatiginngaatsiassavaat. Suu, aamma ila internettikkut attaveqaatit atugaammata ilaasa ilaluarilaartaraat aamma iluaqutissalissuupput. Ilumut. Tassami sungiusarnermi una pissippara imaluunniit ilai videomik ikkussilaartarlutik taamaalillutik aamma imminnut malinnaaffigeqatigiissinnaapput. Taamaappoq. Soorlu ukua aamma unammisartuni Lars Momo Jeremiassen taavalu Inutsiaq Rosing meeraqasiullutilli sumiiffinni assigiinngitsuneeraluarlutik imminnut malinnaaffigilernikuugamik. Taava maannakkut killiffimminni soorlu imminnut pinngitsoorsinnaajunnaarpajaartutut isikkoqartarput kammalaatigiillutik. Aamma pikkoreqatigiikkamik imminnut tapersersoqatigiippasikkami assut. Tamakku assarittarput aamma inersimasuni unammeqatigisartakkat killiffimminni imminnut kaammattoqatigileraangamik qaffakkiartupiloortarnerat malunnartorujuuvoq. Arnat inersimasut unamminissaminnut maannakkut piareersartinneqalerput, taava arnat inuusuttuaqqat angusaat nalunaarutigineqarsinnaaleriarpata. Dommerit atsioreeraangata taakku aatsaat avammut nalunaarutigineqarsinnaalersaramik. Suu. Pajuutilaarumaarpaat, imaluunniit takutikkiartulaarumaarpaat. Dommerit arlariullutik atsiornermikkut angusat ilumuussusaat uppernarsartaramikku, taamaattumik taanna naammassippat aatsaaginnaq niviarsiaqqat 2009-minngaanniit 13 ilanngullugu inunngortuusut. Angusaat nalunaarutigisinnaalerumaarpagut. Ila, pissanganarpoq qanoq inissisimanersut. Nukappiaqqat tassa aamma unamminerat suli ingerlavoq 2009-miit 13 ilanngullugu inunngortut. Arnat inersimasut unamminerat malinnaaffigissavarput, taannaavormi tuukkannanniunneq. Suu. Taamaattumik taanna nunatsinni pissartanngorniuttarnerni ujammit akimanersaannik pinnanniunnerummat taanna qanimut malinnaaffigissavarput. Angusat, anguinnaarannguaq. Nalunaarutigineqarsinnaalissapput tassami tamarmik pingasoriarlutik pissinnikuupput, taakkulu pissinnerit takinerpaamik pissinnertai taakkua. Taakkua najoqqutaralugit angusat nalunaarutigineqartussaapput. Tassa maanna ullaap tungaa unamminermi malinnaaffigisarput tassa triple jump. Nukappiaqqat nukarliit unamminerat suli ingerlavoq. Kuangaatsiarsuaq nukappiaqqat pissittarput, dommerit akisussaanerpaartaata angusat, niviarsiaqqat nukarliit angusaat nalunaarsoreeriarpagit taava tassa taagorsinnaalerumaarpagut. Arnat inersimasut maannakkut kissassernerat aallartippoq. Misissoqqissaalaariarlugit ilumut ilaasussat aqqi ajunngitsuunersut tulleriiaarnerilu misissoqqissaalaariarlugit. Uani aamma ukiuni kingullerni angusarissaarluartartut ilaat tassa Pipi Mikaelsen Qaqortuminngaanneersoq ukioq manna qanoq inissisimassanersoq aamma pissanganarpoq. Suu, tassa pikkoriffiit assigiinngiiaarput, Pipi ippassaq knee jumpimi bronzennappoq. Tassani Mona Fleischer Ikerasamminngaanneersoq ajugaalluni Petra Amundsen sølvinnattoq. Ja. Ullumikkut uani unammeriaatsimi triple jumpimi ujammit qanoq agguataarneqarumaarnersoq pissanganarpoq. Ila. Taava tassa malittarisassani Kim Rosingip nassuiaateqqissaarpai. Taava tagakka nukappiaqqat unammineranni allattukkat misissoqqissaarneqalaarput taakku dommerioqataasup uuttuinermik nakkutilliisup Niels Aqqalu Benjaminsenip allattuisoq. Allattugaataani ikiulaarpaa. Taakku misissoqqissaarneri suli ingerlaarput. Suu, tassa aamma niviarsiaqqat unammeqataasut arlaqaalukkamik taamaattumik allattukkat angusat allassimaffiat misissoqqissaagassartaqaalukkamik. Suu. Taava maannakkut arnat inersimasut unamminerat erniinnaq aallartissaaq kissassiissutaasumik, kissassiutaasumik misiliaqqaalaartussaavaat. Taakkunani Heidi Jørgensen Ilulissaninngaanneersoq siulliulluni periassaaq. Tulliulluni Hanne Thomsen, Ilulissat, taava Bibi Mikaelsen, Qaqortoq. Karen Kristinalu soorlu taakku paarlaassimarpasippoq inissisimaffimmini. Taava Dorthinnguaq Thorning, taava Nukannguaq Christensen, Dorthe Kvist, Hanne Mathiassen, Mona Fleischer, Petra Amundsen, taava Jensinannguaq Madsen kingulliulluni. Niviarsiaqqat nukarliit unammineranni angusaasut maannakkut taagorsinnaanngorpagut. Takinerpaamut pissilluni ajugaasoq tassaavoq Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Randi pissinnerpaagami siullermeerluni pissinnermini tamanna angugaa 71,46 centimeter pissillugu. Taava sølvinnappoq Susanne Markussen Attu. Attormiut pilluakuttooritsi 59,43 centimeteri. Siullermeerluni pissinnermini Susanne Markussenip pissippaa. Taava Ikerasamminngaanneersoq Rosa Christensen bronzennappoq. Rosap pingajussaa pissinnermini pissinnerpaaffini angugaa 58,85 centimeteri pissillugu. Nummer firenngorpoq Mininnguaq Thorning Uummannaminngaanneersoq pissinnerit aappaanni 58,13 centimeteri pissillugu. Taavalu nummer femminngorpoq Nuunu Dorthe Berthelsen Sarfannguaninngaanneersoq pissinnerit aappaanni 55,98 centimeteri pissillugu. Tassa imatut tulleriinneqarput: Guldinnappoq Randi Zeeb Sigurdsen, Ikerasak, sølvinnalluni Susanne Markussen Attu, bronzinnalluni Rosa Christensen, Ikerasak, nummer firenngorluni Mininnguaq Thorning, Uummannaq, nummer femminngorluni Nuunu Dorthe Berthelsen Sarfannguaninngaanneersoq. Soorlumi ukua centimeterit nikingalaarpasittut soorlu 55 centimeteriusimaguni immaqa 5 komma Aap. meteriussagaluarpoq. Aap, aap, soorlu. Aap. Suu, kommaasaani inissinnerat taanna. Ila, nikingalaartoq. Suu. Soorlu pissinneri meterimi. Kommaa taanna, ila, allattuisup allassimasaani taanna, ila, nikingalaartoq tassa. Qujanaqaaq eqqaasitsigavit. Aap. Randi 7 meteri sinnerlugu siumut pissippoq. Suu, ila. Taavalu tulliuttoq sølvinnattoq 5,9 meter. Ja. Pissilluni. Taanna eqqarsaat. Suu, suu. Ja, pissinnerat. Aap, aap, allassimasut. Suu. Isorneran ippiinngitsuuleraluarpara. Arnat inersimasut unamminerat aallartereerpoq. Aap. Pisseriartut aappassaa Hanne Thomsen Ilulissaninngaanneertoq pissittut takuarput. Taava tulliuttuni pisseriartussaavoq Pipi Mikaelsen, Qaqortoq. Pipi Mikaelsen, Qaqortoq. Piareersarluarpoq. Tassami angusaatsaannginneq taagukkagut najoqqutaraluit pissiffiata nalaa. Ila. Suu, missingersiorlugu. Missingersiuinnarlugu uuttorpaat. Taava Dorthinguaq Thorning, Uummannaq. Tassa immaqa nakkutilliisut eqqaasitsissutigilaartariaqassavaat siumut pisullutik aallajaartannginnissaat uuttuisut millimeteri apeqqutaalissappat centimeteriluunniit. Aamma uani unammisut namminneq aalajangersinnaagamiuk pisuiarniaruni nammineq. Aap. Taava ukua uninngaqqaarlutik piniaruni tassa. Unammisut namminneq aalajangertussaagamiuk tamarmik ajoquteqanngilaq. Aap. Suu. Mona Fleischer maannakkut periartussanngorpoq. Ikerasamminngaanneersoq. Ippassaq kneel jumpimik ajugaasuusoq. Aamma pisseriarluartorujussuuvoq. Suu. Aamma killinga centimeterialunnik angunagu. Pissinnini aallartillugu. Suu, ilumut. Aamma teknikkigippoq assut. Sungiusarluarsimanera ersarittupilussuuvoq. Taanna maannakkut periartussanngorpoq. Nukannguaq Christensen, Ikerasak. Taanna killi tummarfissanik kingulleq naatsorsorlualaariarlugu. Arpalersorujussuarniarpasinngilaq. Kunnattuulaarpoq arpalersoriarnissaminut. Allornerit qallit qassit aqqusaarsinnaallugit naatsorsukannersinnaasarpaat. Suu. Uani aamma sungiusimasartik. Siumut ajaperpoq, ajoquteqanngilaq. Taavalu kimmiata tuffia. Aap. Najoqqutaralugu naatsorsorneqassalluni. Suu. Taava maannakkut. Dorthe Kvist, Ikerasak. Taanna arpalersornani. Aa, arpalersorfissani. Aap, tummarfissartik naatsorsoqqaalaartarpaat. Illuatungaani piareersartassaangutit utoqqasaat. Tassa imatut TV-kkoornerat najoqqutaralugu aajuna Dorthe Kvist periarpoq. Tassa TV-kkut aallakaatitsinermi ukua salliutinneqartussaagamik tuukkannanniullutik unammisut taamaattumik angutit inersimasut, arnallu inersimasut ataatsikkoortinnaveersaartinneqarput taamaalillutik aamma unammersuartut. Ukua tuukkannanniuttut malinnaaffigisinnaaniassagatsigit. Suu. Qujanartumik aamma taanna eqqarsaatigisimagamikkit TV-kkut isiginnaartut aamma malinnaaffigilluarniassammatigit. Hanne Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq, periartussanngorpoq. Arpalersulaariarluni. Aamma pisseriarluartorujussuuvoq. Suu. Tunumut niperiartortuusileraluarpoq aajuna toreernerma kingorna. Taanna laserimut uuttuutinnguaq aamma iluaqutaavissortarpoq. Assut suu. Tulliulluni Petra Amussen, Uummannaq. Petrap tummarfissani naatsorsukannilaariarlugu. Unammeriaatsinni assigiinngitsuni aamma pikkorissupilorujussuuvoq. Suu. Aamma pissilluartupilussuuvoq. Taanna aappaluartoq ilisarnaatitut ilineqarsimasoq taanna naatsorsuutigikannersinnaagunarparput. Ukua siuartuusut Kerliup taanna qaninnerukannertarneraa. Ila. Jensinannguaq Madsen Nuumminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Siumut ajapereersoq kimmiisa nalaanniit uuttuineq pivoq. Taava aappassaaneerneq aallartilerpoq. Heidi Jørgensen, Ilulissaninngaanneersoq. Inernerit nukappiaqqat triple jumpernerani inernerit imatut inissipput. Nukappiaqqani ajugaasoq tassaavoq Inunnguaq Amussen Uummannaminngaanneersoq. Inunnguup pissippaa 8,2 meter sinnilaarlugu, tassa pississimavoq assut. Suu. Taavalu tulliulluni Brian Tobiassen Ilulissaninngaanneersoq. Brianip pissippaa 7,6 meter sinnilaarlugu. Taavalu bronzennappoq Nukakkuluk Nathansen Sarfannguit, Sarfannguarmiut taama pilluakuttooritsi, 7,1 meter pissillugu. Nummer 4-nngorpoq Nuka Kvist, Uummannaminngaanneersoq. Nukap 7 meteri sinnilaannguarlugu, tassa centimeterimininnguamik millimeteriinnarnik nikingapput, Nukakkulukkut 5 centimeter missaa. 5 centimeter missaannaanik nikingapput Nukakkulukkut Nuka Kvistilu 3 4-llu akornat. Taavalu nummer 5-inngorluni Karl Zeeb, Qasigiannguit, 6,5 meter sinnilaarlugu pissilluni. Ajugaavoq Inunnguaq Amussen Uummannaq, tullersortaalluni Brian Tobiassen Ilulissat, bronzennappoq Nukakkuluk Nathansen Sarfannguit, nummer 4-nngorluni Nuka Kvist Uummannaq, nummer 5-inngorluni Karl Zeeb Qasigiannguit. Taakku aamma angusaannik pilluaquttoorpagut. Ilumut. Tassa nummer 5 tikillugu pointinnassutaasarmat, taamaattumik ukua angusat taajorneqarneranni siulliit tallimat taamaasillugit taajortarpagut. Pipi Mikaelsen, Qaqortoq. Mikaelsen, periarnerit aappaanni. Nukappiaqqani uani pississaarnermi maluginiagassaavoq pingajussaaneernermi tamarmik ungasinnerpaaffissaminnut pisimasut. Aap. Ila. Suu. Immaqa aamma ilaannikkut unammisami killiffiit takumisaalaariarlugit kingulleq tamaviaarutigisinnaasarpaat. Tassa. Pipi pissittorujussuuvoq. Una aappaluartoq ungasinnerpaanut naatsorsuutigikannissallugu eqqarsaatigisarput qanillisorujussuuaa. Suu. Soorluuna siullermeernerminit pissilluarnerusoq. Ila. Dorthinnguaq Thorning, Uummannaq. Tummarunarpaa Qaqortoq, aap. Suu. Aana. Aappaluttoq takutippaat. Aajuna. Taamaasilluni periarnerup aappaa Dorthinnguamut atortussaatigineqanngilaq. Taakku nerrivimmi titarnermik nakkutilliisup erfalasunnguit marluk paarivai, Qaqortoq Aappaluttorlu. Taava alloriarnera ajunngitsuusimagaangat Qaqortumik nalunaartarpoq. Taavalu tummartoorsimagaangamiuk Aappaluttumik nalunaarsinnaalluni. Mona Fleischer, Ikerasamminngaanneersoq, tulliulluni periartussanngorpoq. Soorlumi iverutimi arlaat katattoorsimallugu paasiniaqqissaalaartoq. Aap. Mona Fleischer, Ikerasak, ullumikkut angusassai aamma pissanganarpoq qanoq inississanersoq. Periarnerit aappaat. Maannakkut aamma pisseriaqattaarnermi nipaarsaarnissaq pisariaqanngilaq. Taamaammat, aap, isiginnaartut nipaarsaaqqusaasaqattaanngillat. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Soorlu Pipilu naligiingaatsiarniartut Mona Fleischer. Suu. Aajuna una aappaluartoq qaninngortorujorujussuuaa. Suu. Mona Fleischer. Ilumut. Tulliuppoq Ikerasamminngaanneersoq Nukannguaq Christensen. Unammiffiup aappaani angutip utoqqasaat isiginnaartuni aamma assut nuannarineqarput. Suu, ilai ukioqqortulaalernikuugamik taamaattumik pingaartumik angajulliunerusortaat periaraangatta taakani assut isiginnaartunit nuannarineqartarlutik, ilaamik aamma pissilluartaqigamik. Assut. Taavalu maannakkut tulliulluni periartussaq Dorthe Kvist, Ikerasak. Allaataani uani assinni tarrisimagusuni Ikerasammiu angutinut utoqqasaanut pissittoq. Assa. Carl Frederik. Carl Frederik Thomassen. Assa. Utoqqasaanut unammisaleriaraluarluni. Assorujussuaq imminut oqigivoq. Suu. Taamatut siumut pissanganarnermi Carl Frederik angutit inersimasulluunniit unammillersinnaagunarpaa suli. Ila. Dorthe Kvist. Dorthe Kvist, Ikerasak. Unammiffiup aappaani. Unammiffiup aappaani Elias Jeremiassen Kvist periarmat isiginnaartut assut nuannerpalukkaat. Maani nunaqqatigigamikku ila. Suu. Nuumminngaanniit. Assa. Hugo Pajo aamma. Hugo Thomsen. Ja. Maannakkut Hanne Mathiassen ukunani malinnaaffigisatsinni tulliulluni periassalluni maannakkut piareerpoq. Pissinnerit. Aappaat suli ingerlaarpoq. Aappaat. Suu. Hanne soorluuna aamma siulliit tallimat akornanniinnissaminnik periarfissaqartoq. Ila. Petra Amundsen, Uummannaq, tulliuppoq. Tassa Petra qitini suli ippigillattaavaa tassa ippassaq. Assa. Aatsaannguaq Carl Frederik Ikerasammiu, aap, angutinut utoqqasaanut pissittoq. Uumaassi pisigisat ungataatungaaniit. Suu. Taamatut oqaasertalilaariga. Jaap. Assa pissikkaangami. Pissinnermini kingumut ajapertoorami, aap, ajaperfiata minuserilaarpara. Taava Petra Amundsen. Aamma pissittorujussuugaluartoq una. Ala. Qanillisorujussuullugu kisianni soorlu inuttaata aali naammageqqaseqqianngikkaa. Ila, suu. Tunnera kingulleq aamma nikingalaarami. Aap. Ulortuungajaappasittumik tuppoq, qujanartumik neriuppunga ajoqusinngitsoq. Aap. Ajoqutigerpasinngilaa. Jensinannguaq Madsen, Nuuk. Periarnerit aappaanni kingulliulluni. Aamma una unammissut sungiusagassaangaatsiarami. Isigiinnarlugu ajorpasinngikkaluarpoq. Suu. Kisianni teknikkimiikkami aamma. Taamaasilluni pisseriarnerit aappaat naggaserlugu Jensinannguaq Madsen Nuumminngaanniit pissippoq. Taamaasilluni tassa periarnerit aappaat pingajuanni Heidi Jørgensen maannakkut piareersarpoq. Nakkutilliisuisa nalunaarutigivaat, periarnerit pingajuat kingulleq aallartippoq. Naa. Arlaannik. Tassami nukiit, suu, assoroortaramik. Suu. Aajuna nikueqqinnermini, ja, qitini tigummiva, suu, annersiallappaa. Assut annerpasippoq. Nujaartoornermi allaat tamanna kinguneqarsinnaagami. Suu. Hanne Thomsen Ilulissat tulliuppoq. Annerusumik ajoqusersimannginniassasoq. Ippigisorujussuuaa. Neriuppunga ajoqutigiatsiassanngikkaa. Tassa tunuat imaattoq nukii. Aap. Aamma taakku assoroortorujussuusaramik. Taamaalilluni aamma ila kissasserluartarnissaq pingaaruteqarpoq. Suu. Uumassip isigisatta ungataatungaani angutit inuusuttuaqqat piareersarput kissasserlutik. Suu. Taakku aamma pissanganartorujussuussapput tassami, taakkuupput kinguaariit tulliit angutit inersimasut ukua pikkorinnersat tunuariartorpata ingerlatitseqqittussat killiffiat pissanganartorujussuarmiikkami. Two foot high kickimik takuarput qanoq angutit inersimasut qaningoortigilernerat angutit inuusuttuaqqat. Suu. Taamatuttaarlu aamma arnani inersimasut killiffiat arnani inuusuttuaqqaanut nukarlermik unammeqataasup Randi Sigurdsenip allaat. Suu. Ippassaq Tulip Jumpimik qaangerpaa. Suu. Aatsaannguaq Hanne Thomsen Ilulissaninngaanneersoq pissinnera aamma soorlu pitsaanerit tallimat akornanniissinnaarpasippoq. Una aappaluttunnguaq angungajaasallugu pissippoq Hanne Thomsen. Taava massakkut perialerpoq Bibi Michaelsen Qaqortoq. Aappassaaneernermiit pissilluartorujussuuvoq. Suu. Pissanganarpoq allattungaat takunissaa qangali qilanaarnannguarsi. Ilumut, suu. Pissilluarpoq. Suu. Assa una aappaluartoq aajuna qanillisorujussuuaa. Suu. Laisariamik uuttuineq inuutip allattuisumut Kim Rosingimut takutippaa. Tulliuppoq Dorthinnguaq Thorning, Uummannaq. Angusat tassami Arctic Sport Greenlandip Facebookimi qupperneranut aamma ilioqqarneqarput angusat. Suu. Aamma NU 2023 aamma serieniipput marloqiusaagamik. Tassani aamma Ilimanaq Issittormiuoqatigut alakkallattaasut. Ilimanaq, suu. Kalaallit iluminni unammersuarneranni qanormi taavaakku pisut. Suu. Anguniassuagut, imaluunniit inunngilagut. Aap. Aamma naligiiffiusorujussuanngornikuugami ila imminnut. Suu. Nakkutigillattaasaramik. Mona Fleischer, Ikerasak. Pissinneri siulliit marluk pissilluartorujussuuvoq pingaartumik aappaanni. Assa, pissilluarpoq aamma. Assut. Aamma Qaqortoq centimeterialuni tikinnagu pissaqattaarnini aallartippai. Aap. Nukannguaq Christensen. Ikerasak. Tulliulluinnarpoq periassaaq. Periarnerit pingajuat maannakkut ingerlavoq. Tassaarni inersimasut pissartanngorniunnerat. Soorlumi naammassingajalerpoq. Paani aappaani angutit inersimasut utoqqasaat pisseriarnerit naammassereertut. Suu. Amerlannginnami aamma. Taakkua angusaat aamma erininarserianngitsoq. Suu. Taagorsinnaalerumaarparput. Nukannguaq siumut ajaperpoq, kimmiisali killiffiat najoqqutaralugu uuttuineq atortussaatinneqarluni pisinnaalluni. Suu. Dorthe Kvist, Ikerasak tulliuppoq. Taava tassa angutit utoqqasaat naammassereerput, taava arnat utoqqasaat aamma unammeqqaalaassapput, taava taakku pereerpata angutit inersimasut nukappiaqqallu unamminerat piumaarpoq. Angutit utoqqasaat unammineranni imatut inissipput: Ajugaasoq Hugo Thomsen, Ilulissat, 7,9 meter pissillugu. Nummer to-nngorpoq Carl Frederik Thomassen, Ikerasamminngaanneersoq, pissinnerit aappaanni 7,8 meter pissikkamiuk. Nummer tre-nngorpoq Elias Jeremiassen Kvist, Nuuk, 7,3 meter pissillugu. Nummer fire-nngorpoq Niels Otto Christensen, Ikerasak. Nummer fem-inngorluni Hans Christian Corneliussen, Qaarsut. Nummer seks-inngorluni Ole Tobiassen, Qaarsuninngaanneersoq. Hugo Thomsen ajugaavoq, sølvinnalluni Carl Frederik Thomassen, bronzinnalluni Elias Jeremiassen Kvist, Nuuk, taavalu nummer fire-nngorluni Niels Otto Christensen, Ikerasak, nummer fire, aap, nummer fem-inngorluni Hans Christian Corneliussen, kiisalu nummer seks-inngorluni Ole Tobiassen, Qaarsuninngaanneersoq. Suu. Hanne Mathiassen, periarnerit pingajuanni. Periarnissaminut maannakkut piareerpoq. Hugop angissutsinik atorluarsimasorujussuuaa. Ilumut. Angutit utoqqasaat pissingarneranni. Hanne Mathiassen suli aajuna piareersarpoq. Uani aamma maluginiarneqarsinnaavoq triple jumpimi piffissalersorneqanngilaq. Aap. Qanoq sivisutigisumik pisseriarnissaminut periarfissaqarnersoq. Minutsilersunngimmat taamaammat ilai sukkanerusumik pisarput, ilai arriinnerusumik. Taava maannakkut Peter Rasmussen, Uummannaq, periarnerit pingajuanni. Arnat inersimasut tassa triple jumpimi unamminerat naammassilluinnalerpoq. Petrap tummarfissami killinga misissoqqaalaarpaa. Suu. Naassinnaavoq arpalersornertaleraa. Paani aappaani angutit inuusuttut soorlu piareersartut takuneqarsinnaassapput. Angutit inuusuttut. Aamma pissitassaasa ungasissusaa takissusissaa pissanganarpoq. Assut. Aamma angutini inersimasuni sanillersuusinnaatiginerulernerat. Suu. Pissanganarlugu. Ukua sungiusarluartortaat pikkorissereeqigamik angutit inersimasut tassa ukiut tulliuttuni Arctic Winter Gamesimi peqataasaannassagunik tunuata ungaminninngaanniit unammillernarnertik malugiartulissagunarsivaat ukiut tulliuttut. Taamaappoq. Aammami arnat inersimasut taamaapput. Suu. Pissanganartumik inissisimasoqarpoq. Suu. Peter Rasmussen, Uummannaq, maannakkut piareerpoq. Qujanartumik maannakkumut unammersuarnerit ullut pingajuanni imatut ajoqusertunik qujanartumik siumugaqanngilagut. Suu. Imatut annerusumik. Ippassaq taamaallaat eqitarnermi ukua arsaaqqanik unamminerminni arsaarakassaat taakku qisuttai aseroramik. Taava sinneri imatut annertunik. Tassa Petra pissilluartorujussuuvoq. Suu. Soorlu una Pissinnerit pingajuat siuliiniit iluatsilluarnerugaa. Ila soorlu Muuna nalaatungaaniissasoq. Aap. Muuna pisseriarnerata. Muuna Fleischer, Ikerasak, Peter Rasmussen, Pipi Mikaelsen, Qaqortoq. Aap. Taakkuunnguatsiarput pingasut. Imminnut unammingaatsiartut uani unammeriaatsimi. Suu. Jensinannguaq Madsen, Nuumminngaanneersoq. Periarnissami piareersarpoq. Arnani inersimasuni periartussani kingulleq. Suu, taamaaseriarpat allattugaasut misissoqqissaarneqarumaarput. Angutit inuusuttuaqqat unammeqataasut amerlalaarput, qujanartumik taakkua aamma imminnut unammisartut taamaasillutik. Unammeriaatsimi unammeriaatsimut allanngorarlutik pipput. Suu. Jensinannguaq Madsen piareersarpoq. Tassalu. Tassaarmi inersimasut unamminerat triple jumpimi naammassivoq. Uuttuinnaq kingulleq naammassereermat Kim Rosingip allattaavianut una ungasissuseq. Inuutip takutitaa. Inuuteq qanormaa kinguliaqarniarpa? Inuuteq. Nalunngerattarlu. Inuuteq Josefsen. Aap, Josefsen. Suu. Aap. Ila, nalunngerattarlugit atit tammarinisaartarami. Suu. Aamma aqqinnaasigut taagortarlugit. Suu. Kingulia taasarpallarnagit puigorneqartarami. Angutit inuusuttuaqqat kissassernermiipput. Suu. Allassimasuutigut malillugit tassaassallutik John Peter Markussen Attu, Tikkile Rikardsen Attu, Dane Clausen Ilulissat, Inutsiaq Rosing Nuuk, Lars Jeremiassen Nuuk, Qillaq Lynge Rosing Nuuk, Kasper Hesekiassen Qaqortoq, Angunnguaq Mathiassen Uummannaq, Aapi Zeeb Uummannaq, kiisalu Mads Thomassen Ikerasak. Suu. Taava taakku pereerpata angutit inersimasut unamminerat aallartikkumaarpoq, soorlu una ullumikkut ulloqeqqanut siornermut unikkallarnissamut piariiaarniartut. Ila. Taava ulloqeqqanut sioreernermi nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, taamaasippat unammeriaaseq qiterlerminneq. Suu. Pissammat. Tuluttut taanna taaguuteqartinneqarpoq. Finger pull. Finger pull. Taavalu taanna pereerpat ualilluarnerani head pull unammissutigineqassalluni. Aamma taanna takorannersorujussuusarpoq. Isiginnaartuuffigalugu ilaatigut ukua nakuunerit imminnut unammileraangamik timip sinnera tamaat kivillugu imminnut unammisarput taliinnarminnik tunngalerlutik. Suu. Tassa tunniutiinnarusunnginnermut. Tupinnarpallaassanngilaq isiginnaartut ilai sanneqqasarunik. Aap. Assooqataasartarnermik. Tassa ullumikkuminngaanniit taava arfininngorpat unammisaqattaarnerit naammassinissaasa tungaanut. Toqqaannartumik malinnaanerput ingerlassaaq. Aap. Ullumikkut aamma takutitsissutaasumik ukua pisortatigoortumik unamminerit saniatigut takutitsissutaasumik aamma pisussaq tassaavoq scissor broad jump. Pisseriaaseq aamma allatoortoq. Taanna, suu, taanna pileriarpat uterfigeqqikkumaarparput qanorpiaq periuseqarluni taanna piumaarnersoq soorluuna. Tassani takutitsissutaasumik unammeqataasussat maannakkut aamma piareersakkumisaalereersut. Suu, ukua meeraannaasussaagamik meeqqat niviarsiaqqat nukappiaqqallu takutitsissutigalugu unammisussaapput. Uunga triple jumpimut assingusupilussuuvoq, kisianni taamaallaat pisseqattaarnermi niut paarlakaajallugit pisseriarfigineqartussaapput kisianni arpalersornatik pisseqattaartussaanera taanna allaaqutigissavaa. Nukappiaqqat unamminerat. Ja. Maannakkut uuttuiffiusumik aallartippoq. John Pele Markussen, Attu. Passilluarpoq. Aamma Tikkile Rikardsen Attuminngaanneersoq. Tulliulluni periassaaq. Ukua unammisut 2006-iminngaanniit otte ilanngullugu inunngortuupput. Paani aappaani unammisussat piareersarneqarput, soorlumi aamma uku arnat inuusuttut piareersartinneqarput. Paani aappaani unammisussaapput arnat inuusuttut. Aap. Taakku allassimaffiat aamma piareertitaq taakkunngaanniippoq. Ja, nivissat. Taakku amerlanngillat. Suu. Pingasut. Ulunnguaq J. Rosbach Nuumminngaanniit, Najannguaq Nielsen Ikerasak, kiisalu Maika Kvist aamma Ikerasak. Tulliulluni periartussaq maannakkut piareerpoq, taava aajukua arnatinersimasut unammineranni imatut inissipput. Ajugaasoq tassaavoq Mona Fleischer, Ikerasamminngaanneersoq. Monap pissinnerit aappaanni pissinnerpaaffinik anguaa 7,2 meter pissillugu, taannaqami taanna pissinnera pissilluarpasippoq assut tassani. Suu. Taava nummer to-nngorluni sølvinnappoq Petra Amundsen, Uummannaminngaanneersoq. Petrap pissinnerit pingajuat aamma iluatsilluarpaseqigamiuk. Suu. Pissinnerit pingajuanni 7,1 meter pissippaa. Taavalu bronzinnappoq Bibi Mikaelsen, Qaqortuminngaanneersoq, pissinnerit pingajuanni 6,9 meter pissillugu. Nummer fire-nngorpoq Hanne Thomsen, Ilulissat. Hannep pissinnerit pingajuanni 6,8 meter pissippaa. Taavalu nummer fem-inngorluni Hanne Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq, pissinnerit pingajuanni 6,6 meter pissillugu. Ippassaq kneel jumpimi tulleriinnertik taanna atoqqippaat ukua siulliit pingasut. Aap. Tassani ajugaasuulluni Mona Fleischer, Ikerasak, sølvinnappoq Petra Amundsen, Uummannaq, bronzinnappoq Bibi Mikaelsen, Qaqortoq, nummer fire-nngorpoq Hanne Thomsen, Ilulissat, nummer fem-inngorluni Hanne Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq. Pilluaritsi. Taava massakkut isiginnaakkagut naapertorlugit angutit inuusuttut unammipput, taavalu aappaani aamma arnat nivissat inuusuttut unammisut malinnaaffigineqarsinnaapput. Unamminissaminnut piareersarput arnat inuusuttut suli. Uuttuunissamut piareersarput, aajuna angutit inuusuttut unammineranni. Pisseriartoq. Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Taava Aapia Zeeb, Uummannaq, naa. Angunnguaq maannakkut aatsaat perialersoq ilaa. Suu, suu. Aap. Aatsaannguaq Kasper Hesekiassen Qaqortumeersoq pissittoq. Taava Angunnguaq Mathiassen. Angutit inuusuttuaqqani taakku maluginiagassat arlaqaalupput. Naligiissaqaat. Suu, ukua Danny Claessenikkut, Lars Jeremiassenikkut, Inutsiaq Rosing, aamma Angunnguaq Mathiassen, aamma Mads Thomassen. Taakku arlaqaalupput imminnut unammilluartartut. Pissanganarpoq ullumikkut qanoq angusarissaartigissanersut. Arnat inuusuttut aamma inuusuttunngooq ukua unammillutik aallartipput. Aatsaaginnaq pissippoq. Kerasamminngaanneersoq. Uummannaminngaanneersoq, Aappiassiip. Suu. Taavalu Mads Thomassen. Kingulliulluni. Kingulliulluni periarnermi siullermi pisussaavoq. Taava arnani inuusuttuni tulliulluni perialertoq Najannguaq Nielsen Ikerasanninngaanniit. Qanoq taasarpa, Ikerasanninngaanniit? Ikerasammiit. Ikerasammiit. Tassa Ikerasak. Aap. Tasersiutaavoq. Aap, Ikerasammiit. Ikerasaat qasseersiutaassalluni. Suu. Ai. Siumut tummarnermini. Aap. Killiffia taanna aallaavigalugu uuttorneqassaaq. Suu, pissilluaraluarpoq pingajuani. Suu. Taava balanceni annaasoorlugu kingumut uertoorami. Taava pissiffia qanillisoorluni. Tulliulluni Maika Kvist Ikerasak. Ikannu kappiaqqani John Pele Markussen Attuminngaanniit pissippoq. Aamma Maika pissilluartupilussuuvoq. Suu. Tassa Arctic Winter Gamesimi unammeqataavoq. Aatsaarluinnarlu Tikkila Rikardsen Attormiu pissippoq. Nivissat pisseriarnermi aappassaa killippoq. Ulunnguaq Rosbach, Nuumminngaanneersoq, tassani periassalluni. Taava nukappiaqqat periarneranni Ilulissaninngaanneersoq Danny Clausen pissilluartorujussuuvoq, aamma isikkani nikisinnaveersaaqqissaarpai. Suu. Aappornermi kingorna. Ulunnguaq J. Rosbach Nuummiit periarnerup aappaani pissippoq. Taakku naammassiaassapput pingasuinnaagamik. Suu. Nukappiaqqani Lars Jeremiassen tulliulluni pissittussanngorpoq. Tassa pissittorujussuuvoq. Assut. Aamma erfalasoq qaqortoq takutinneqarmat. Tassani nalunaarutigineqarpoq pissinnera atortussaatinneqartoq. Taava maannakkut Ikerasammiu Najannguaq Nielsen periartussanngorpoq niviarsiaqqat. Aamma inuusuttuaqqat unammineranni. Arnat inuusuttuaqqat ukua tamarmik ujaminnattussanngoreeramik. Suu. Sorliup tigussanerlugu apeqqutaaginnassaaq. Massakkulli Najannguup pissinnini pingajua iluamik eqqortumik atorlugu. Taava tulliuppoq Maika Kvist. Taakku angutit inuusuttuni Kasper Hesekiassen Qaqortumiit. Aamma pissilluartupilussuuvoq. Nivissani Maika Kvist. Ikerasak. Arctic Winter Gamesertoqarnerani pissangatitseqataasut ilagilluinnarnikuugaat Maika Kvist pakassumminnermi pissanganartorujussuarmik arnat inuusuttuat angajulliit unammigamik. Ajugaasuusoq ajugaaffigereernikuullugu, unamminerit kingulliit orninneranni tallimanik qassusoorluni, finale angunngilaarnikuugaa. Aap. Kisianni unammeriaatsit arlariit aamma pikkoriffigivai. Suu. Aamma aajuna Aunguaq Mathiassen. Aap. Uummannaq. Pissilluartorujussuuvoq. Pissilluartorujussuuvoq. Tassa. Aamma pissinnitik tamarmik uuttorneqarluarniassammata tummarsimanertik allanngortinniarsaaqqissaartarpaat. Soorlumi Hugo Thomsen pissinnerat nalaatungaaniittut. Hugo aamma pissilluartupilussuugami. Tassa nuannequtaa ilaa utoqqasaani unammeqataasaleraluartut ukua unammeriaatsit namminneq timimikkut nalunngilaat sutigut piumasaqaateqarfiunersut, taamaattumik uku inuusuttut sungiusarneranni ikiorsinnaallugit timimut sukutsitaa iluarsilaagassaasut. Suu, ilumut. Ikerasammiu aatsaarluinnaq periareerpoq. Uummannarmiu. Apiassip. Apiassip, ja. Kingulliulluni pisseriartussaq Mads Thomassen Ikerasak. Niviarsiaqqanilu uani periartussat pingajuat. Najannguaq Nielsen periarneq kingulleq. Tannguaq Nivissani Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanniit pissereerpoq. Asia. Torrak. Tummarsimanini allanngortinniarsarpaa. Mads Thomassen. Najannguaq Nielsen Ikerasannit. Titarneq tummarneqartussaanngitsoq tullaatarisimagamiuk. Erfalasuaq aappaluttoq kivinneqarmat taanna periarnera kingulleq uuttorneqassanngilaq. Suu. Taanna Maika Kvist maannakkut periartussanngorpoq. Uagut inuusuttuaqqat unammineranni John Peter Markussen periarnerit pingajussaanut killinnguatsiarput taakku nukappiaqqat. Suu. Maika Kvist Ikerasak. Periarneq kingulleq. Nivissani periartussani kingulliuvoq. Aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Pissanganarpoq arnat inersimasut uku ujaminnattortai meteritigut qanoq qanitsigiumaarnerai. Ilumut. Tassami ukua pissanganaqutigisaramikku kinguaariit tulliuttut pissinnertusiartornerminni. Qanoq ungassitsigisumut killinnersut. Tassa arnat inuusuttut angajulliit unamminerat naammassivoq, taava allatut tungaataasut misissorneqareerpata. Danny Clausen nukappiaqqani, nukappissani pisseriartut pissilluartorujussuuvoq. Joo. Aamma pissinnera atortussaasussaassaaq, arfinilinnik takuarput. Una qaqortoq tikinnagu tummartoq. Tulliulluinnarpoq periartussaq Lars Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Pisseriartussat tulliit ukua kikkummita tulliuppat. Arnat utoqqasaat amigaataapput taava angutit inersimasut. Lars Jeremiassen. Taanna ileqqoriamiilaarsi ila. Aappaluttoq. Ui. Qullarneqarpoq. Aap. Qaqortoq tummarmagu. Periarnialeraangami ersaattaatitsisarnera. Aap. Lars taanna ileqqorivaa. Pissangaammersimagaami imaluunniit unamminissaq sukataarnissaq kingulliit ilaat pinialeraangami ersaattaatsitsisarami. Taanna nuannaqutigisarpaa aamma assut. Kisianni nukappiaqqat naligiippaseqaat, tulliulluinnarpoq periartussaq Qillaq Lynge Rosing. Nuuk. Tassa, pissilluartorujussuuvoq. Suu, ajunngitsumik pivoq. Malunnarpoq una massakkut paani aappaani unammisussat arnat utoqqasaat soorlu piareersarneqartut. Paani aappaani arnat utoqqasaat unammisussaassapput. Erniinnannguaq Paasinialaarumaarparput ukua arnat inuusuttuaqqat triple jumpimik pissinnerminni killiffiat eqqaamaqqissaannginnakku una tunumut tummariarnerani killiffik aallaaviusussaavoq. Ja. Soorlu Randi Sigurdsenikkut taavalu aamma uku arnat inuusuttut angajulliit unammineranni pissinnerpaap killiffia. Aap. Sumiinnersoq eqqaamaqqissaannginnakku taanna takoqqilaarumaarparput taava. Taamaasilluta assersuussinnaanerulerumaarlugu. Joo. Arnat inuusuttut unammineranni. Taava arnat inuusuttut angajulliit 2006-iminngaanniit torta ilanngullugu unammisut imatut inissipput. Ajugaasoq tassaavoq Maika Kvist Ikerasamminngaanneersoq pissinnerpaaffini pingajussaa pissinnermini angugaa. Tassani 6,5 meter sinnilaarlugu pissikkami. Nummer to-nngorpoq Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneersoq pissinnerpaaffini pissinnerit aappaanni angugaa 5,7 meter angullugu. Taavalu bronzennalluni Najannguaq Nielsen Ikerasamminngaanneersoq. Najannguup pissinnerit aappaanni aamma pissinnerpaaffini angugaa 5,4 meter pissikkamiuk. Ajunngivippoq. Soorlumi arnat inersimasut top 5-mi iluatungaani. Aamma una Maika. Suu. Aappiassiip Uummannaq. Taava maannakkut arnat utoqqasaat dommeriusumik nassuiaanneqareerlutik ississanngissartik aallarteriaannarpaat. Tassa ukua maannakkut takusinnaasagut naapertorlugit nunaqqatitik Ikerasammiut nunaqqatitik taamatut illersorlugit qiimmassarujoorpaat. Taakkua taamatut qiimmassaqatigiittarnerat nuannarittarpoq. Suu. Aamma ila timersuutit. Assa, torrak issilluartorujussuuvoq. Balancerutingajaavilluni. Mads Thomassen-iuna Ikerasamminngaanneersoq. Suu. Aatsaannguaq pissilernerani nunaqqataasa qiimmassaraat. Aap. Periarnerit pingajorimmassuk naggataasoq. Taava tassa Arctic Sportsip aap tassa nuannequtaasa ilaat ila akuereqatigiinneq, kaammattoqatigiinneq, taakku marluk pingaartinneqartorujussuugamik Arctic Sportsimi unammisarnermi. Suu. Taamaasillutik angutit inuusuttut triple jumpimi unamminerat. Tassunga killippoq. Tulliuttussaassapput angutit inersimasut taakani paani aappaani. Aap. Massakkut arnat utoqqasaat paani aappaani unammillutik aallartingajaliipput, kissasserput suli. Tassa. Perupparput. Suu. Piareeriarpata. Suu. Angutit inersimasut pissangaatsiartorniarunarput. Suu. Taakku angutit inuusuttut akulliit ilaa. Suu, angutit inuusuttut ukua, angajulliit. Naa, ukua inuusuttuaqqat. Suu. Naammassereerlutik. Suu. Suli misiliisaqattaartut. Amakkaluartiinnarpaat. Ilumut amikkitsilaarsimallutik suli pisseqattaarujoorput. Tassa uuttuinertalik aallartissinnaanngulerunarpoq Pia Fleischer. Taanna sioqqullugu Maria Ringsted aamma Mine Christensen Nuumminngaanniit. Periarnikuupput. Taava massakkut Lisette Møller Nuumminngaanniit. Taakku angutit inuusuttuaqqat nuannisarput. Suu. Aamma timip maakissannerpaaffigisinnaasaa uani unammeriaatsimik tikeriaramikku taamaasillutik unitsinnaveerallalaarpaat. Suu. Taava arnat utoqqasaanerit Kina Tobiassen Qaarsuninngaanniit. Kisianni tassa inersimasuinnaanngitsoq taama taassuma saniatigut tassa angusat tamaavimmik naatsorsorneqareerpata, peqatigiiffik suna sorleq ukioq manna NU-mi angusarissaarnerpaalluni aamma pokalimik ingerlaassiumaarnersoq naatsorsorneqartussaammat tassa meeqqat nukarlerniit utoqqasaat angajulliit tikillugit. Unamminermi angusat tamarmik naatsorsoqqissaarneqartussaapput, taamaasereerpat peqatigiiffik sorleq angusarissaarnerpaatut nalunaarutigineqassanersoq taanna inissinneqartussaalluni. Suu, taava ukioq manna allaaqutaa aamma uku angusarissaarnerpaapput, medalja imaluunniit pokali angerlaatassaata saniatigut takutitsilluarnerpaaq Nuka Trophy, Nuka. Aap. Angerlaatussaassavaat uani unammersuarnermi unammersuarnerup anersaavani takutitsilluarnerpaat toqqarneqartussaapput, peqatigiiffiit assigiinngitsut imminnut toqqartussaapput, kisiannili peqatigiiffitit nammineerlutik toqqarsinnaanagu peqatigiiffiit allat, timersortartut meeqqaninngaanniit utoqqasaanut tamarmik sungiusaasuninngaanniillu holdlederiniillu takutitsilluarnerpaat tassa taakku toqqarneqartussaapput. Hudson Trophytut ittoq kisiat, asseq angerlaanneqartartussaavoq. Aap. Taava una qiperugaq, eqqumiitsuliaq maani Nuummi allaffeqarfimmi takuneqarsinnaasarumaartuni. Tassa ukioq manna taanna allaaqutigilaassavaa. Angusassat kusanarnerit ilaanniippoq uagut anersaatta, Arctic Sportip anersaavani takutitsilluartut, naleqartilluakkatta ilaat. Periarnerit aappaat aallartissinnaanngorpoq. Maria Ringsted. Nuumminngaanneersoq. Mine Christensen. Maria pereersimarpasikkami massakkut. Mine. Aap. Mine Christensen. Isiginnaartut amerleriaallattartillu kileriaallalaartarput. Inuit aamma piffissaqassusaat apeqqutaagami maannakkummi suliffiup nalaaniippoq. Suu. Malunnarpoq aamma atuartut arlallit maanga isillattaasartut ilinniartitsissutit ilagalugit. Aamma arlaannik projekteqarsimassapput. Suu. Pia Fleischer. Periaqqammeroq. Taava maannakkut Lisatha Møller, Nuumminngaanneersoq. Arnat utoqqasaani periartussanngorpoq. Taava paani aappaani angutit inersimasut piareersaqquneqarlutik aallartipput. Paani aappaani angutit inersimasut unammisussaassapput. Aamma pissanganarpoq. Naligiissagunaqaat ukua inuusunnerit pissanganartorujussuupput. Angutit inuusuttut 2006-iminngaanniit torti ilanngullugu inunngortuusut triple jumpimi unammineranni angusat nalunaarutigineqarsinnaalerput. Ajugaasoq tassaavoq Lars Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Larsip pissinnerpaaffini pissinnerit aappaanni anguaa 9,7 meter pissillugu. Taavalu nummer to-nngorpoq Aapia Zeeb Uummannaminngaanneersoq, 9 meteri sinnilaarlugu Aapia pissippoq pissinnerit aappaanni. Taavalu nummer tre-nngorluni bronzennappoq Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq, 8,9 meter sinnilaarlugu pissilluni. Nummer 4-nngorpoq Angunnguaq Mathiassen Uummannaq, Angunnguup pissippaa 8,7 meteri sinnilaarlugu. Taavalu nummer 5-nngorluni Qillaq Lynge Rosing Nuumminngaanneersoq, Qillakkut Angunnguarlu naligiittorujussuusimapput, Qillaq 8,723 meter pissippaa, Angunnguup 8,763 meteri pissillugu, taamaasilluni nikingassutaat annikitsuararsuuvoq naligeeqaat. Ajugaasoq Lars Jeremiassen Nuuk, nummer 2-nngortoq Qaapiassiip Uummannaq, nummer 3-nngorluni Mads Thomassen Ikerasak, nummer 4-nngorluni Angunnguaq Mathiassen Uummannaq, nummer 5-nngorluni Qillaq Lynge Rosing Nuumminngaanneersoq. Uani aamma maluginiagassi ilaanniippoq Inutsiaq Rosing. Arlaannik unammissutinik assigiinngitsunik aamma unammeqataasussaammat immaqa arlaannik ippigisaqarsimanngikkuni unammeqataasimannginnera uani top 5-imi ilaanngilaq. Aap. Taamaasilluni Larsikkut, Lars nummer 1-inut, nummer 1-iuvoq. Aap. Tassa takussavarput 9,7 meter. Angutip inuusuttut unammineranni angusaq. Aap. Angutit inersimasut unammineranni qanoq nallersuussinnaatigiumaarnersoq. Suu. Triple jump angutit inersimasut, arnat utoqqasaat soorlu aana ingerlaartut. Aap. Arnat utoqqasaani. Periarnerup pingajuanni. Killilerput. Mine Christensen, Nuumminngaanniit periartussat tullia. Periarnerit pingajuanni killipput ilaa. Taava maannakkut taakku angutit inersimasut maleruagassat Kim Rosingip nassuiaateqqissaaqqaalaarpai paatsuungasoqannginniassammat. Angutini inersimasuni pissanganaatillit arlaqaaluttorujussuupput. Suu. Ukua inuusuttut tassami unammeriaatsimut kikkut siuartuunissaat allanngoriaateqarsinnaasarami. Pia Fleischer arnat utoqqasaat unammineranni pingajussaanneerluni pissippoq. Pia pereerpat Lisata Møller periassalluni. Lisata Møller. Aatsaarluinnaq periareerpoq. Taava Regine Tobiassen, Qaarsut, tulliulluni periartussaassaaq. Arfanasoq aappaluttoq kivinneqarsimammat Reginap aatsaaginnaq periarnera. Naatsorsorneqassanngilaq taavalu Parnannguaq Kruse. Maannakkut periassaaq Parnannguaq Qaarsuninngaanneersuuvoq. Yes. Taava kingulliulluni periassaaq. Susanne Nielsen, Uummannaminngaanneersoq. Susanne Nielsen, Uummannaq. Taamaasilluni arnat utoqqasaat triple jumpimi unamminerat naammassivoq. Tuukkatalinni unammisut tullinnguupput angutit inersimasortaat. Siulliulluni periartussaq Tasiilaminngaanneerpoq Aputsiaq Lyberth. Aatsaannguaq kissassereerlutik soorlu unammersuarnerat tassa aallarteriaannanngortoq. Taakani natermi nakkutilliisut aquttoorpasippaat Kim Rosing. Taavalu nunani allani unammisartuni Deni Gamesimi landstrænereq Sulu Geisler allattuuppasippoq. Natermiittuullutillu Lia taavalu Lukas nakkutilliisut. Angutit inersimasut siulliulluni pisseriartuuvoq tassa Aputsiaq Lyberth Tasiilaminngaanniit. Una tulliullunilu. Aappaluartoq qaangilaarmagu taanna aallaavigeqqaalaarniartigu meterilersunngikkaluarlugu. Ila. Nunaqqataa Andreas Johansen maannakkut periartussanngorpoq. Aputsiaq aamma assut imminut oqigivoq. Airplanemi aamma angusarissaarpoq. Suu. Andreas Johansen. Tummarfissani kingulleq naatsorsilaariarlugu. Maannakkut periarnermut siullermut piareerpoq. Tassami imaassinnaavoq periarneq siulleq taannaasoq aalajangiisoq. Ilaasa periarnerit aappaat imaluunniit pingajuat pitsaanerpaaffiusumik angusaqarfigisarpaat. Taamaattumik periarnerit tamarmik angusarissaarluarniaraanni pimooruteqqissaarlugit pisassaapput. Imaassinnaavoq aamma Qaqortoq tummartoorneqartoq. Suu. Andreas Johansen. Tasiilaq. Aamma uani qasuallaalinnginnermi ilaa periarnerit siulliit taakku pingaaruteqarsinnaasaramik. Silluartupilussuuvoq. Tassa Aappalooq qaangaatsiarpaa. Suu. Suu. Tunguusut taakku aallaaviginiarallartigit. Ila. Maannamut meterilersuutigut qalipaatinngorallarput. Suu. Tunguusaq aallaavigilerparput. Tulliuvorlu Qasiaq Lange, Ikerasak. Uttukunniap ernutaa Qasiaq Lange. Qasiaq tassa Ikerasammiuni aamma sungiusaasooqataavoq. Niels Jørgen Sigurdsen sungiusaasooqatigalugu. Aamma pissilluarpoq maannamut tullersortaagallarpasilluni. Suu. Una Aappalooq qaangerpaa. Nipiliulaartunga uanga tusarnaarutinnguamik aaqqilaarnerani. Taava tulliulluni periartussaq. Inuk Kortsen, Ikerasak. Ilimanarluinnarpoq aasiit pisseriarnerit kingulliit tikilerpata nunaqqataasa qiimmassalaarumaaraat. Aap. Inuup kameqannginnissaanut toqqarsimavaa. Tulliullunilu Niels Jørgen Sigurdsen aamma Ikerasak. Tusarsilluarpoq una aappaluartoq. Suu. Angullugu. Taava tulliulluni periartussaq. Qulutannguaq Tinnaaq Qaanaaq. Taava uani paani aappaani soorlumi scissor broad jump meeqqat unammissutissaat piareersarneqarpoq. Aap. Aamma ulloqeqqa qanilliartupallalereerami. Suu. Taavalu aamma ualium pisussat taakkua piffissartorneriaannaallutik ajugaasut ingerlaqqittarlutik ajorsartut ajorsaraluarlutik suli ingerlaqqinnissamut periarfissaqaqqittartut. Qasigiannguaninngaanneersoq. Kenneth Broberg. Issippoq. Pisseriartussaq tullia. Stephen Knudsen, Nuuk. Pissanganarpoq massakkut Steffi pisseqattaarnerni qanoq sukataartigissanersoq. Ippassaq malunnarami kneel jumpimik pissikkaangami tukkaangami seeqquni tigusarpai. Tassa Arctic Winter Gamesimi natermanngertumut torulooqattaarnerup kingunerisaanik ippigilernikuugamigit. Stephen Knudsen. Pissilluartorujussuuvoq, aamma seeqquni tigutsiarpaa. Suu. Kisianni una tunguusaq Andreas Johansenip qanillingaatsiagaa aamma qanilliallalaarpaa. Suu. Apeqqutaaginnarpoq. Aammalu qanoq imminnut nikiatiginersut. Kinalu pissinnerunersoq. Aap. Minik Møller Platou, Nuumminngaanneersoq. Titarneq tullaatarineqaqqusaanngitsoq tummarsimagamiuk. Taava arnat utoqqasaat unammineranni imatut inissipput, ajugaasoq tassaavoq Pia Fleischer, Nuumminngaanneersoq. Pia pissinnerpaaffini siullermeernermini angugaa 5,1 meter sinnilaarlugu pissilluni. Nummer 2-nngorpoq Parnannguaq Kruse, Qaarsuninngaanneersoq, 4,7 meter aappassaa pissinnermini pissillugu. Taavalu bronzennappoq Maria Ringsted, Nuumminngaanneersoq, 4,5 meter pissillugu. Nummer 4-nngorluni Regine Tobiassen, Qaarsuninngaanneersoq, 4,3 meter sinnilaarlugu pissilluni. Nummer 5-nngorluni Lisathe Møller, Nuumminngaanneersoq, aamma 4,3 meter sinnilaarlugu, taamaattorli Regine pissitaanit centimeteriminnguanik naannerulaartoq pissillugu nummer 5-nngorpoq. Tassa ajugaasoq Pia Fleischer, Nuuk, tullersortaasoq Parnannguaq Kruse, Qaarsut, nummer 3-nngorluni Maria Ringsted, Nuuk, nummer 4-nngorluni Regine Tobiassen, Qaarsut, Lisathe Møller, Nuuk, nummer 5-nngorluni. Angutiinnarsimasut unammineranni maannakkut Ilulissaneersoq Arne Thomsen periartussanngorpoq. Assaaq aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Aamma una tunguusaq qanillisorujussuullugu. Suu. Steffi pissiffiata nalaatungaani qaangilaannguanngikkuniuk. Kingulliulluni pisseriartussaq tassaalluni Erneq Zeeb, Qaarsut. Paani aappaaniittoq tassa scissor broad jumpimi meeqqat unammisut aallartipput. Kissassiutaasumik misiliitinneqarput. Suu. Taakku Erneq Zeeb, Qaarsut, piareersarpoq. Arpalersorniarnersoq una. Akunnattuulaarami kingulleq. Naammermik pissiffigilaa. Suu. Uani meeqqat ukua scissor broad jumpimi unammissutissaat tassa arpalersornani pissiffiugami. Taavalu pissinnermi tuffia tassa taanna killigititaalluni pissereernermi toreerlutik suk tamaani anisinnaapput. Triple jumpimi taanna allaanerussutigilaaginnarpaa. Aap. Angutit inersimasut unammineranni aappassaa pissittussanngorput. Aputsiaq Lyberth Tasiilaq siullermeerami aamma pissilluarpoq. Suu. Aappaluartup eqqaanut. Taanna qaangerpaa massakkut. Arpalersorluarluni. Tassa. Taava nunaqqataa Anda Andreas Johansen. Nunaqqatigiligaa. Suu. Ukiualuit Anda Nuummi peqatigiiffia sinnerlugu unammeqataasarpoq. Tummarfissani naatsorsulaannguariarlugu. Andamut periartarnermini isikkua allanngorpallaartorsuuneq ajorpoq. Suu. Stresserpasinneq ajuuippoq. Aamma eqqissilluni piareeriartortarpoq. Suu. Tassa maani inersuarmi imaluunniit Nuussuup timersortarfia nipaalleriataaqqavoq ullup qeqqata nalaani iikkami. Ai. Kisianni niverfiata nalaani, niaquata nalaani uuttorneqartariaqarluni. Suu. Pissittorujussuugaluarpoq. Assut. Siullermeernermini takinerusumik pissilluni. Suu. Tassa kingumut orlunermini imaluunniit nallarnermini tassa qaninnerpaaffianut killeriataarpoq. Ungasiartorujussuarmik pissikkaluarpoq. Immaqa allaat ajugaasutaasimasinnaagaluartumik pissikkaluarpoq. Suu. Sulimi ataasiarluni misileeqqittussaavoq. Aap. Qasiaq Lange, Ikerasak. Titarneq. Tummartussaanngitsoq, tummartarpaa. Tulliussaaq Inuk Kortsen aamma Ikerasak. Pissinnerit aappaat. Pissilluartupilussuuvoq. Niels Jørgen Sigurdsen aamma Ikerasammit. Taava tulliulluni periartussaq. Qulatannguaq Tinnaaq. Qaanaaminngaanneersoq. Uani unammeriaatsimi Peter Peary peqataanngiinnassalluni aalajangersimavoq. Suu. Qujaukitsoq Peary. Aamma pisseriarnini Iluatsinnagu taamaattumik taanna. Isigai ingiaqatigiikkunnaaramik. Suu. Qasigiannguaneersoq. Kenneth Broberg. Kenneth aamma pissittarnera alutornavippoq. Isikkani attuutseqqissaarlugu. Suu. Pissittarnera teknikkia alutornarpoq assut. Steffen Knudsen. Nuumminngaanneersoq pissinnerup aappaanni. Siullermik tukkami seeqquni tigutsiarpai. Suu, ippigerpasippai. Taamaakkaluartorli. Pisseqataasunik ilaavoq. Unammeqataasorpaalussuit ulloqeqqasioriakaasimagunarput aamma. Suu. Unammeqataasut, isersimaqataasut. Amerlapput. Suu, amerligisassaanngillat. Taamaammat nipaallipiloqqavugut. Steffen Knudsen. Assut pissilluarpoq. Suu. Tunnereerlunili pisilluni aallarami tusialaarluni. Suu. Taamaakkaluartoq. Annernartua kiigallalaaginnariarlugu. Suu. Periarsinnaanini ullumikkut. Periarsinnaanini tamakkerniarsarisaqattaarpaa. Suu. Minik Møller Platou. Minik pisseriarnerani taoqassaagut. Naukkimagu. Minik aamma oqinnerpaarpasinngikkaluaqaluni imminut assut oqiorpasippoq. Suu. Tassa. Sungiusartuarnerup tamanna angutissinnaasarpaa. Suu. Minik Møller Platou pereermat. Anda Mikaelsen qaartoq. Isigai aamma sanileriilluartorujussuupput taassuma. Suu. Maattumut, Kenneth Brobergimut eqqaanangajattumik. Ila. Ilai periartut amerlanerit allaaganerulaarlutik pisaramik. Aap. Taamaannakkut. Brian Petersen, Ilulissat. Killiititaasoq tummanngilaallugu pissippoq. Aap. Taamaannakkut Arne Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. Aamma pissilluarpoq aasiit taaka tunguusaq qanillingaatsiartorujussuugaa. Suu. Soorlumi. Sungiusarluaannaruni ukiut tulliuttut aamma Arne Thomsenip killiffigisaligassaa pissanganarpoq. Assut. Uanga assorujussuaq piukkorakku angissusaanut. Suu, tukerseriaatsit aamma teknikkitaat sungiunnerujartoriaruniuk aamma killiffigisalersinnaasaa pissanganarsinnaasorujussuuvoq. Assut. Erneq Zeeb, Qaarsuninngaanneersoq, maannakkut periartussanngorpoq. Taanna arpalersornissani pisariaqartinngilaa. Pissinnerit tiguan killillunilu akunnattuuallalaartarami. Suu. Taanna unittoorutigilaartarpaa. Ila, paaserusunnalaarpoq suna ajoqutigineraa. Suu. Imaassinnaavoq. Pissinnerit pingajuat. Aap. Aallartissinnaanngulerpoq. Aputsiaq Lyberth, Tasiilaminngaanneersoq. Tassa uku unammisut naammassippata ullup qeqqasiornermi unikkallartoqartussaavoq, taava taanna naammassippat ullup qeqqata kingorna unammissut tassaavoq qiterlerminneq tuluttut finkapuljemik taaguuteqartitaat. Tassani ukioqqortussutsini assigiinngiiaartuni aamma unammiumaarput, aamma pissanganakutoorumaarput aasiit. Taava taanna naammasseriarpat unammissut ullumikkut malinnaaffigisassarput kingulleq tassaavoq head pull. Pukusukkut anussiamut eqqaanartoq taanna aalajangiussinnarlugu noqqoruulluni unammineq. Aputsiaq Lyberth ungussaamik pissinnissaminut piareerpoq. Piareersarluariarluni. Taakku pissinnissaminut piareersarpoq. Tassani aamma tallit atorluarnissaat pingaaruteqartarnermut. Piareersarluarpoq aammami. Siulliit tallimat akornanniinnissamik periarfissaqarami, taakkulu tallimat akornanniinneq aamma pointinik naleqarluni. Suu. Una ujamiinnaat pineqanngillat, aamma pointit pineqarput. All aroundimi taasartagaanni tassa taanna angutit inersimasut arnat inersimasullu pointimikkut katinnerminni angusaqassaarnerpaasut nalunaarutigineqartarmata. Taamaammat pitsaanerit tallimat akornanniinniarnissaq amerlasuut anguniarsarisarpaat. Pissinnerit pingajuat angutit inersimasut triple jumpimi unammineranni. Aammi. Arpalersorluarpoq. Suu. Aamma pissilluaqaaq. Taava tulliulluni pingajussaa pississaaq Anda Johansen. Aappassaa pissinnermini niverami, taamaattumik immaqa aatsaat taama pissilluartigigaluarluni, taamaattoq nivernerata kingunerisaanik nivernermini niaquata killiffianiit pissinnerata aappaat uuttorneqarnikuuvoq. Taamatut pisseqqissinnaassaguni tassa ungasinnerpaaq akornanniippasippoq. Suu. Aamma pingaaruteqartarnermut ilaa pissereernerup kingulliup qanoq balanceqartiginerluni pissiffittunnersoq. Tassalu periartuni siullermik tulliugami. Taamaattumik tulliuttut qanoq pissitsigiumaarnerat antaalluni aamma eqqoriaruminaalluni. Suu. Taamaattumik ilaa pissilluartumut tulliullutik pissittut ilai anguniagassinneqartutut ittarput. Suu. Anda pissilluariaruni tassa pingajussaanneerluni pissinnermini killiffinnigut anguniarneqartassani ilaasussaassagami. Taamaappalu. Pissinnera siulleq aamma ajunngitsorujussuugami. Suu. Aamma teknikkigillunilu imminut oqigerpasikkami sungiusarluarsimarpasillunilu. Piareersarluarpoq. Andreas Johansen, Tasiilaq. Arsarlualaartoq tassuuna perialerneq minutsilersuutitigut killeqartinneqanngilaq, inuttaat piareerunik pissikkumaarpoq. Suu. Taamaammat piffissaq apeqqutaannginnami periartussaq utaqqinani. Aajuna arpalersorluni aallarpoq. Assa. Tassa. Soorlumi aamma inuttaat naammassisimaarpasippaa. Suu. Tunguusaq killigalugu. Takusinnaasagut malillugit ungasinnerpaaq. Suu, ila. Ungasinnerpaajuvoq uagut isitsinniit. Taamaammat aamma nammineerluni malugivaa. Aap. Tallini siarpai. Iluatsilluaramiuk. Soorlu pissilluarpoq. Qamuuna piareersarluariarluni. Qasiaq Lange, Ikerasak. Tulliuppoq. Qasiaq ilasseqqaarakku puigukkiunnikuugaanga isumaqarlunga piareersoq aallaqqaataani ilasseqqaarakku oqarami uanga tassa Uttukunniap ernutaa. Aap. Sunaaffa ilumoortoq. Qasiaq. Taava taanna Uttukunniap taava oqaluttualaartariaqassuit. Aa, tassa uanga aamma taanna. Maanna apeqqikkukku oqaluttuassartaat pissarsiarinialaassavara. Aa, aa. Pingaartippaluttamiuk. Aa, aa. Ajutit inersimasut triple jump. Inuk Kortsen Ikerasak tullinnguuppoq. Tassa ukioq manna NU marsip qaammataani pisussanngorlugu aalajangiunneqarnikuuvoq. Unamminerup annertuup tullianut piffissaq sivisujaartussaavoq. Arctic Winter Games aappaagu marsip qaammataani pissaaq. Takussavarput taanna sioqqullugu nunatsinni unammersuartoqarumaarnersoq Qaqortumi suli ullulerneqanngilaq. Suu. Pissilluarpoq. Inuk Kortsen. Paani aappaani niviarsiaqqat Sesu broad jumpimi unamminerat aamma naammassivoq. Taanna pisortatigoortumik unamminerunngilaq takutitsissutitut taanna unamminerulluni. Taava maannakkut Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak. Aamma periarnermi pissilluarnerpaaffia. Aap. Taamaasilluni aamma paani aappaani nukappiaqqat Sesu broad jumpimi pisseriaqattaarnissaat ingerlattussaavoq. Massakkullu periartussat angutini inersimasuni triple jumpimi Qulutannguaq Tinnaq Qaanaamiit. Aappaluttoq takutinneqarpoq. Pissilernermini Qaqortoq tummarsimammagu aajuna Kim Rosingip